खुलुमका joto Tripura hastani lukurokno Lokhi Pujani hambai tei ama mailuma joto ni nok nukhungono joto no don sampot tubui phaitung joto ni nok nukhungono monoimung tongthangmung joto ni nok nukhungno tubui phaitung ama malima ama ma Lokhi joto chini hastani Tripura sarokni nok nukhungo tei joto ni nok nukhungo chabaya nongbaya chini Tripura sarok je dukho kosto je tongmani amani thane ang diayo joto ni nok nukhono ama Lokhi joto ni nok nukhono phaitung chini Tripura sarok masaya man yang tongmani joto ni nok nukhono phaioi chini Tripura sarok ok sobungoi mai manthong joto ni nok nukhono rang poisa ofok kori khai tongthong musuk chini Tripura sa birman man tongmani no ama malima tei ama Lokhi chini nok nukhungo shanti boyar tu phaitung tei Lokhi Pujani ang joto ni kaisa message jiwo siklarong thani siklarok chini thinangni bobishot o siklarok norok o Lokhi Pujani jorao norok samai tangdi je jongno hamya manini kobol mano jongno rokha khaitung tei chini cherarok bobishot chini Tripura sa cherarok je hamya manui bai kobol tongmano ang ama Lokhi thani ang dianai joto Tripura sa cherarok o mane hamya kobol mani hoite jongno mukti thung hnoi tei o Lokhi Pujan jorao chini cherarok bosaboti rok lara mal khungchaloknai aste kai chalokdi tei susto kai chalokdi naithok kai chalokdi karon life জীবন যদি waisa thangkakai যদি yak baikhakai yakung baikhakai mo জীবন borani no kaisa kolongkong tongo tei songsar bo baithango nijini songsar baithango o ning যদি কোনো accident go যদি thangkakai moni pore boma bohani joton mokol ne mukti yormani no sara জীবন tongthango aban bagui no siklarong thang message norok kaham kai malkhung chalokdi naithok kai malkhung chalokdi bodro kai malkhung chalokdi aban bagui no norong kaham kai tongdi norok susto tongdi জীবন tebo kaham khaidi chini Tripura sarante mukhang sungdi nei ang nong no koyo hambai।